militso khethwa habe haleluya haleluya ndi ḓo humbela u simelwa chorus ya luimbo before ndi tshi takutshedza nga program.
ndakombela futhi vha dovhe vha lusime vhahulwane vha tshi khou dzhena vha tshi khou dzula. It's okay. Hallelujah. Hallelujah. 1 2 kha vha ntendele ndi dovhe ndi ḓivhadze habe nga dzina ndi pfhi Ndanga Mphephu, ndi ḓovha ndi mutshimbidza mushumo kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Ifi la Muzimu wange kha Matthew chapter 5 verse 4 liri, blessed are those who mourn because they shall be comforted. Ndi tshiri kha vhathu vha muṱa wa Rasivaga vha songo fa vha vhoṱhe, u vha hashu kha ḓuvha ḽa ṋamusi ri fhano ro rali, we are here to comfort you, a ni ngo laṱea. Nda dovha hafhu nda livhuwa na vhashumisani vha vhomme ndivhuwo Rasivaga vho kona u swika nga vhuḓalo, ri khou zwi livhuwesa nga maanḓa, ndi zwa nṱhesa. Without wasting any further time, Biblia yange kha Psalm 140 ya swika hune ya vha uri i khou amba nga kha uri, do not grant the desires of the wicked, do not further his evil plot, ngauri anga ḓa ḓihudza. So kha ḓuvha ḽa ṋamusi tshiṅwe na tshiṅwe tshine ra tshi ita ri ḓovha ri khou rangisa Mudzimu phanḓa uri a ri lead nga kha tshini na tshini tshine a vha uri tshi ḓo vha tshi khou tshimbidzwa kha ḓuvha ḽa ṋamusi. Mulovha na memorial service kha vhe vha si kone u swikelela wo tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa, so a ri nga ḓo tou lafhisesa program ngauri vhunzhi ha mushumo wo iteswa mulovha. So zwino ndi ḓo humbela chorus u bva nga kha vhaimbeleli nga kha vhasimi vhashu, ri tshi khou yo takusa vhafunzi vho Mudzielwana vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa uri vulelwa hono mushumo nga thabelo. Kari rabele mwana washu dzinani la maanḓa la Yesu Kristo wa tshilao. Baba, nanga matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri fhano phanḓa ha tshifhaṱuwo tshavho, phanḓa hashu murena hu na program heyi ine ra maanḓa oṱhe i khou fanela u tshimbidza hoyu mushumo u swika hu tshi khunyelela. Baba, ri u kumedza zwanḓani zwavho, tshiteṅwa na tshifhio tshine mutshimbidza mushumo vha kha ḓi u tshi vhidzelela, ra ri tshiri murena kha tshi tshimbile nga mulayo na vhudele, kha vha vhe vhone vha ri farisaho kha zwoṱhe zwihulwane musi ri tshi khou elelwa muṅwe washu,
ra ri tshiri nga dzina ḽa maanḓa ḽa murena Yesu a vha ri khwaṱhise dzimbiluni dzashu ri vhe na nungo mivhilini yashu. Baba, ri dovhe ri vhe na fhulufhelo ḽa u bvela phanḓa na vhutshilo vhunga vhu hone. Baba, ri khou ri vhukati hashu hu na muḓinḓa tshimoni tsha Kristo vhane Yehova vha kha ḓi u ri vhudza zwa ḽiṱaḓulu zwine Yehova ri fhano shangoni ra tea u tshila ri tshi tea u zwi dzhiela nṱha na u ḓivha uri vhutshilo vhu na muṋe waho vha ri vhone mudzimu vha tshilaho. Kha vha ri farise roṱhe dzinani ḽa maanḓa ḽa Yesu Kristo a tshilaho. Amen. Ri khou livhuwa u vulelwa mushumo nga thabelo vhafunzi vhashu. Without wasting any further time, ri ḓo vha ri khou tevhela ri khou ya kha tshiṅwe tshiteṅwa tshine ha vha uri it will be words by marshalling officer. Ndi vhaṅwe vhane ha vha uri vha wela kha Department of Traffic Services. So vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa ri ḓo humbela luimbo vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. Nda. Department of Transport and Community Safety, Ceremonial Service, Traffic Police, Burial of Control Provincial Inspector, Rasivaga NJ, 20 September 2025. Special Part 1 Order. Announcements. Good morning, ladies and gentlemen. We will now proceed with the semi-military ceremonial aspect regarding military funerals. Our sincere condolences are extended to the family and friends of the late. Rank, Control Provincial Inspector, Infrastructure Number 43910373. Name, Rasivaga Ndubuo Jennifer. I wish to confirm that it was the choice of the next of kin that the funeral be conducted with a semi-military honor. You are all requested to observe the following ceremonial road traffic police customs regarding semi-military funeral. No interference will be allowed during the service proceedings. Rikombela re sango kakisiwa, hu sango bana u generera, richi ferekedza, our colleague, our mother, our sister, our auntie, our loved one, and let us give her the best send-off she well deserves. Procedure before and during the service in the church. The program director, in close cooperation with the marshalling officer and the pastor, will be responsible for the smooth running of the service. Procedure on conclusion of the service in the church.
The pastor will read out the names of the pallbearers. The congregation is requested to remain seated when the coffin is being carried out of the church, and the congregation shall follow the procession. Forming up of the procession and movement to the cemetery. Escort parade, the leading detachment, pastor or pastors, the heirs, pallbearers, the bearers, the chief mourners, traffic police vehicles, and the rest of the congregation. Procedure for the service at the graveyard. The pallbearers will be given a chance to remove the storm flag from the coffin, and the coffin will descend in a military tradition. Handing over of the storm flag to the next of kin. After all the provincial traffic police mourners have paid their last respect individually, the marshalling officer will hand over the storm flag to the senior official, and the senior official will hand over the storm flag to the next of kin. Withdrawal of traffic contingent on conclusion of the funeral. On conclusion of the traffic police service, the traffic police members will join the community in whatever that may be done in complementing the wishes of the next of kin. I hand over to the program director. Thank you. Rekodi wabo marshalling officer. Zwino ri khou ḓa kha tshiteṅwa tsha u ṱanganedza vhathu. Uvanga khabo Miss Netate AS. Luimbo lu ḓo ri tshi khou lila vha vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa u ḓo welcome vhathu. Nda. Hallelujah. Hallelujah. Ndiko valumelisa vothe dzina ḽa maanḓa oṱhe ḽa Murena Yesu Kristo. Hallelujah. Ri kha matshiloni aḽa a u khunyeledza mushumo wa mushumisani wa ṅwana washu wa khaladzi yashu wa mashaka na dzikhonani. Hallelujah. Ndo ḓa afha dzina ḽa Yesu Kristo ndi tshi khou ḓo vha ṱanganedza matshiloni haya, ndi tshi khou ri matshiloni haya kha vha pfhe vho ṱanganedzea musi ri fhano ri tshi khou ri zwo vulea. Hallelujah. Ndi u fhedzisela ṋamusi ri tshi khou fhelekedza zwo selaho zwa mufu. Ndo pfhuka uri hafha ri na mahosi ashu, ra ḓo humela murahu ra ri kha ri luvhe. Kha ri luvhe. Lune ndi ḓo bvela phanḓa hafha ndi tshi khou amba uri ri khou ṱanganedza hafha vha transport vhane vho ḓala nga maanḓa hafha u sumbedza uri ndi muthihi na vho ri siaho. Hallelujah. Vho ḓa uri vha farisane lwendo holu lwo fhelekedza muṅwe wavho. Hu na vhathu hafha vho ḓaho sa mashaka, hu na vhathu hafha vho ḓaho sa dzikhonani, hu na vhathu vho ḓaho nga nḓila nnzhi dzo fhambananaho vha tshi khou ri vho ḓa u tou vhona u khunyeledza lwendo holu uri ri tende uri na ngori zwi vhona. Hanevho vhathu ndi khou vha ṱanganedza vhoṱhe dzina ḽa Yesu Kristo. Hallelujah. Ri hafha matshoni a ḓuvha ḽa ṋamusi ri tshi khou ri roṱhe kha ri ḓe ri khunyeledze hoyu mushumo, roṱhe ri kha mbilu nthihi, ri kha u vhona huthihi, ri kha u pfha huthihi. Hallelujah.
u nga amba mafhungo a uri hafha ṋamusi ro tou ndi wana nga mutsho wavhuḓi we mudzimu vha ri ṋekedza wone uri ri fhelekedze havha mulanda wa mudzimu zwavhuḓi ho dzika. Hu na mutsho wavhuḓi une arali ha khou fhisa hafha ra ḓo vha ri sa khou fema zwino nga mufhiso wa u hone. Hafha ndi khou ṱanganedza ndi tshi khou ri hu na vhahuluhulu hafha vho ri ḓelaho na dzi MC vhoṱhe vha hone, lune nṋe ndi khou vha ṱanganedza ndi tshi khou ri ri henefha ri tshi khou ri lwendo kha ri lu khunyeledze zwavhuḓi nga mulalo na dakalo zwi tshi bva kha Kristo. Haleluya. Hafha ho ḓala ri na vhalanda vha mudzimu vhane ndi vhone vhane vha ita uri musi ri tshi tshimbila ri tshimbilise zwone. Khou vha ṱanganedza matshoni a ḓuvha ḽa namusi ri tshi khou ri kha vha ḓisa phanḓa no ri vhudza mafhungo a vhutshilo uri ri kone uri nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha musi ri tshi ṱuwa ri wane ri khou pfhukela hayani. Haleluya. Vhathu vhoṱhe ndi khou ri matshoni a ḓuvha ḽa namusi kha vha pfhe vho ṱanganedziwa zwenezwi hu tshi khou pfhi kha hu imbiwe, kha vha imbelele zwenezwi hu tshi khou pfhi kha ri ite tshino na tshiḽa kha ri zwi ite. Zwenezwi vha tshi wana vha tshi khou ḓo bvisiwa tshiduloni u tshi khou dzhenisiwa mo vha songo vha na mbilahelo zwi khou itela uri mushumo uye u tshimbile zwavhuḓi nga mulayo na vhuthele. Haleluya. Khe vha vhahulwane vhashu vha khou dzhena futhi lune vha nga wana vhone vha tshi khou bvisiwa zwino hu tshi khou pfhi kha vha ḓe vha ime nga hafha, kha vha zwi ṱanganedze uri zwoṱhe zwi ye zwi tshimbile nga mulayo na vhudele. Ri ye ri fhelekedze zwo salelaho zwa mukomana washu, zwa ṅwana washu, zwa khaladzi yashu, zwa shaka, zwa mushumisani zwavhuḓi nga mulalo na dakalo dzina ḽa Yesu Kristo. Haleluya. Vhathu vhoṱhe kha vha vhofholowe kha mushumo hoyu matshoni a ḓuvha ḽa namusi. Rine ri khou tenda uri haya matsheloni sa kereke ri khou fhelekedza ḽizhaka nḓila. Haleluya. Ri khou fhelekedza ḽizhaka nḓila ḽe ra vhona mishumo yavho yoṱhe vha tshi khou i bveledzisa vha tshi khou ita lune ro ima hafha ri na vhuṱanzi uri vha khou shumela Yesu Kristo a re hone mudzimu a tshilaho. Haleluya. Ndo livhuwa mutshimbidza mushumo dzina ḽa Yesu Kristo. Ndo livhuwa mma. Ifi ḽa mudzimu ḽi ri the Lord is with those who are at heavy heart. Mudzimu u na vha rasivhaga nga tshifhinga tsha zwino nga tshiwo hetshi tsho iteaho nga kha family. Aba vhoṱhe vha na mudzimu. Without wasting any further time, ri khou ya kha tshiṅwe tshiteṅwa hu tshi khou ḓa muimeleli wa muṱa u bva nga kha vha Musanda vho Matthews Munzhelele. Ri ḓo humbela chorus u bva nga kha vhasimi vhashu. Nda. Khou livhuwa tshifhinga hetshi tshe mutshimbidza mushumo vha ṋea tshone. Ndi tshi ri ndi khou lumelisa vhathu vhoṱhe dzinani ḽa mutshidzi wanga na vha Yesu Kristo. Amen. Ndi khou imela tshipiḓa tsho imela muṱa hoyu wa Rasivhaga wa Vhanzhelele. Ndi tshi ri vhashumisani vhawe vhoṱhe, dzikhonani dzawe dzoṱhe na mashaka oṱhe ndi zwone ro zhakiwa ro tibiwa nga gole ḽitswu a ri tshena na maipfi o ṱalutshedza. Fhedzi ri khou takalela uri zwoṱhe zwo iteaho mudzimu vha a zwi ḓivha, vho vha vhe hone. Ndi tshi isa phanḓa kha maipfi ndi khou ri vhashumisani vhawe
nga u vhaisala dzimbilu, vha ḓa vha kuvhangana hafha vha tshi khou ḓo ri khuthadza uri na riṋe vho dzimbilu dzashuwo dzi vhe dzo vhofholowaho. Fhedzi ri khou zwi livhuwa u tikedziwa havho sa muṱa. Arali ho vha hu si vhone musi ro ṱangana na zwo ṱanganaho na riṋe, ro vha ri nga si kone u ita tshithu. Ro vha ri ḓo sokou fara dzi plate dzi tshi wela fhasi, dzi bigiri dzi tshi wela fhasi, mara nga thikho yavho riṋe sa muṱa ri khou vha ṱanganedza nga zwanḓa zwivhili uri vho ri ita vhathu. Ri tshi isa phanḓa kha haya mafhungo, ri tshi ri vha kereke ya ndivhuwo vhe vha ḓo vha na ndivhuwo tshifhinga tshilapfhu vha tshi khou kereka naye hafhanoni kha heinoni kereke ine ra khou farala hu mushumo ṋamusi. Ri tshi ri vhafunzi a vha ri tshileli zwe vha zwi ita na zwe vha zwi anwa kha ndivhuwo, ro zwi vhona. Zwo sumbedza zwo ri nga ngoho a nga hafha nga ngomu nḓuni heinoni hu na zwinzhi zwe vha zwi ita kha vhutshilo hawe zwine ṋamusi zwi a kona u ambea uri na he a ya hone a ngo vhea zwanḓa nṱha ha ṱhoho. U khou renda mudzimu nga zwoṱhe zwe a vha a tshi zwi ita afha nga ngomu nḓuni heinoni ya kereke heinoni. Ndi tshi ḓo khunyeledza mafhungo haya nga haya maipfi a uri mafhungo haya a uri fhungo ḽa Yehova musi ḽo ḓela hu munna o no itwa Simanya, we a vha a munna wa mudzimu, ḽe ḽa mu vhudza uri ṱuwa wo vhudza Rehabeamu Rehabeamu khosi ya Salomo, we a vha a khosi ya Yuda, uri Yehova uri ṱuwa uyo vhudza vhathu vhanga uri ni songo bva pfumo na eno lwa na vhahaṋu, ngauri mafhungo haya a tshi itea o itiwa nga nṋe. A ri humelani ni ye mahayani a vheiwe noṱhe, ni ye ni dzule zwavhuḓi. Maipfi aya a tshi khou sumbedza mafhungo a uri riṋe sa muṱa ri a zwi ḓivha zwo ri ndivhuwo o vha a tshi dzhena heinoni kereke. A zwi tsha tou vha na vhuṱhogwa kha riṋe ngauri ro ṱanganedza zwe zwa itea, ro zwi vhona. A ri tsha ḓo dovha ra wana ri tshi khou ima ri tshi khou ṱoḓa u ḓivha zwo ri ndivhuwo ho itea mini ngaye, ngori he a fhelela hone ro u vhona. Tshiṅwe na tshiṅwe tshe tsha ḓo itea khaye uri ri vhe ri kuvhangane heḽi ḓuvha ḽa ṋamusi ro zwi vhona. Ṱhamusi ndi vha vhudze tshiṅwe tshithu tshe tsha vha tsha itea, tsho itea kha nṋe tsho. Ndo ri ndi khwine ndi ye ndo vhonisa kha vho maine, tsha ḓivha uri ndi nga ṅwaha ufhio. Nda weletshela seli nga ngeno Zimbabwe, hune ha vha mukanoni wa Mozambique na Zimbabwe. Ndi tshi swika musi ndo laidziwa uri hei ṅanga i ya zwikona vhunzhi ha zwithu zwine ra vha ri khou zwi ṱoḓa. Nda ri ndi tshi tsa kha basi ye nda vha ndo ṱuwa khayo, nda vhudzisa vhathu uri ndi gai hafho fhethu. Vha mbo ḓi ri vha khou amba gai, nda amba uri ndi khou ṱoḓa muṅwe muthu wa ṅanga o no itwa Chinengozi. Vha ri a si kale vho vhulungiwa. Ende ndo ṱuwa ndi na fhulufhelo ḽoṱhe ḽa uri Chinengozi u ḓo zwi kona,
ngori vha ṱalutshedza heḽi ipfi ḽofishini ngozi vha zwi ḓivha zwa uri ndi tshi tou pfhuka bodara ndi tshi vhuya havha vhane vha khou ntambudza na vhone ndi ḓo wana tshi pfhi zwithu a zwi ngo tshimbila zwavhuḓi khavho. Nda fhira nda ṱuwa nda elela phanḓa he nda vha ndo laidziwa hone, ndi nga si zwi hangwe ndi ngazwo ndi khou zwi ṱalutshedza. Nda wana ndi tshi khou rumiwa huṅwe no pfhi hu na muṅwe o no itwa Ndunge. Nda fhira nda ya hafho fhethu hapfhi ndi to dzula hanefha ndi ḓo tou vhidziwa. Nda fhedza maḓuvha mavhili ndi sa khou vhidziwa hu ḓi khou ḓi dzhena vhaṅwe. Ndi tshi dzhena vha ri zwine zwa khou tea u vha zwone hafha musi ri tshi khou vha thusa uri vha kunde mulingoni ṱhamusi vho livhana nawo. Ndi na muṅwe mutukana ha ḓisiwa kuṅwe kutukana kuṅwe kuṱuku nyana so mara ko thanyaho kune kwa khou shuma u rumiwa ku tshi ita mishumo ya hafho fhethu. Vha ri hoku kutukana ndi ḓo u ruma u ḓo ṱuwa na koḓakani hanefha zwiṱakanani henefha. Hu ḓo bvelela zwithu zwivhili kha tshithihi. Hu nga ḓi bvelela tshenetsho tshine tsha thoma u bvelela vha mbudza zwithu zwivhili mara vha ri hu ḓo bvelela tshithihi tsha hone. Hu nga ḓi bvelela ndau kana ha bvelela pfene ḽa tshiendongolo. Zwi amba zwori arali ha bvelela ndau i tshi ḓa yo u confronta u funa u vika uri u songo ifha tshitiko. Zwi amba uri wa ifha tshitiko wo kundiwa mulingo hoyo we wa ḓa ngawo nga si u kunde. Nṋe nda ri hezwo ndi nga si zwikone a vha tou nthusa vho maine ndi ṱuwe. Vha mpha muṅwe muthenga vho u dzhenisa kha tshiṅwe tshibuṱebuṱe nda ṱuwa natsho. Ndi tshi vhuya hayani zwithu zwa sa tshimbile zwone nda zwi pfha zwori hezwi zwa zwi khou ita. Nda mbo ḓi tshila tshibuṱebuṱe nda tshi dzhenisa kha ngomu ha ḽiṅwe ḽi plastic nyana nda mbo ḓi ya nda zwi fhisa hezwiḽa zwithu. U tou ita zwezwiḽa ha mbo ḓi vha iṅwe turn around kha vhutshilo hanga. Mudzimu vha thoma u amba na nṋe nda thoma u shumela mudzimu ndi maanḓani. Zwe nda zwi vhona zwori a zwi shumi tshithu hezwo zwori musi ri tshi khou vhona uri ro ṱangana na mulingo hoyu ndi wa ṱangana nawo ra ri kha ri ye ro pfhisa uri ho itea mini. A zwi nga vha thusi nga tshithu, zwi ḓo vha fhedzela tshifhinga na masheleni avho. Zwino nṋe nda ndi khou ri vha muṱa ri songo bva pfumo ri ro lwa na vha hashu. Kha ri humele mahayani a vhoriṋe ri ye ri dzule zwavhuḓi ri tou namba ri tou renda mudzimu uri ngauri mudzimu u a zwi ḓivha uri hezwi zwithu o vha a khou zwi itela mini. Tshihulwane ndi tsha uri kha ri sale ri tshi fhaṱa vhana ri tshi fara vhana nga nḓila yavhuḓi ri tshi vha lamulikisa kha muvhi uri vhutshilo havho vhu ye phanḓa zwavhuḓi vha aluwe zwavhuḓi he miyavho vha vha tshi ḓo vha alusa zwone. Zwi ye phanḓa ri vhe na lufuno na kha riṋe vhashumisani vhawe roṱhe ri ḓivha na tshifhinga tsho ya ri tshi ṱolela uḽa muḓi uri na ngoho vhaḽa vhana vho sala zwavhuḓi na. Ndi hone hune ra ḓo vhona uri lufuno lwa vheiwe lwo vha lu lufuno lwa vhukuma hezwi ni tshi khou shuma na khaladzi yashu Ndivhuwo. So ndi tshi yo pfufhifhadza mafhungo anga ndi a uri nṋe ndi khou ni livhuwa noṱhe no ri tikedza kha hoyu mushumo. Riṋe vha lushaka ro zwi ṱanganedza ende ri khou tenda uri mudzimu vha ḓo ri farisa u tshimbidza mushumo. Khou livhuwa tshifhinga tshavho. Ri khou livhuwa maipfi a vhuḓisa u bva nga kha musanda. Zwi khou tou sumbedzisa zwori mudzimu ndi ene tshiṱangu. Vha nga ya vha khona henengei hune vha ḓo khona hone vha tshi khou yo ṱoḓana na thuso ine ya vha uri a i khou bva kha mudzimu mara vha ri vha tshi sala vha tshi vhuya hayani vho dzhia lwendo lolululu vha wana hu sa khou luga tshithu mara mudzimu ndi ene tshiṱangu. Thabelo ndi yone tshiṱangu. So vhathu vha muṱa wa Rasebhaga ḓitikeni nga thabelo. A huna tshiṅwe tshithu tshine a vha uri tshi ḓo ni thusa during this time of grieving nga nnḓani ha thabelo. So ndi khou nyaga u pfhukhela kha hetshi tshiteṅwa mara hu na notice ndo ḓiseliwa yone hafha hu funa goloi mbili dzo bloka nḓila. Number plate za hone ndi DVP 356 Limpopo. DVP 356 Limpopo na MC 01 HD GP. Ra kumbela uri
vha ye vha ri vulele nḓila u itela uri dzi songo sogodza hedzinoni dzine dza vha hone dzine ha vha uri dzi khou fhelekedza vhulalo hezwi tshifhinga tsho no tou swika tsha u ṱuwa. Ri tshi khou pfhukhela kha tshiṅwe tshipiḓa hu khou ḓa muimeleli wa vhana Jennifer na Mulalo, mara before vha tshi ḓa nga ngeno phanḓa ndi khou ṱoḓa u tou amba heḽi fhungo. Havha vhathu vhane vha khou ḓa nga hafha phanḓa ndi vhana vhavho if I'm not mistaken, so uri vha vhe na maanḓa o kona u takutshedza vha ḓa nga hafha phanḓa, nda khou tou humbela luimbo lune ha vha uri lu ḓo tou simiwa nga vhathu vhane vha vha nga hafha nga ngomu, lwa uplifter spirit tshavho vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. Ndi khou livhuwa. I greet you all in the name of Jesus Christ, our Savior. Ndi tshi khou tou ri khavho henefho hune vha vha hone. Nṋe ndi Jennifer Matsila ndo ḓa fhanoni u imelela vhana vhane vha vha vhararu, vhane vha vha Mulalo, vhane vha vha Livhu, vhane vha vha Opfeso. Ndi tshi khou tou ri matshelo a ṋamusi thank you all who were here yesterday for the memorial service of our mother. It's not easy. Even yesterday, the children had to speak as siblings, but they couldn't. So I'm here on their behalf to read what they have prepared. And it reads like this. Forever in our hearts, our angel, our beloved angel. We know what a mother's love is. Through you, we know what a mother's love and being loved and cared for feels like. You were the biggest gift God could ever give us. We would tell our mother we love you, and she would respond with her, I love you too. On the last days, we would pray with her and share the word of God with her. Deuteronomy 28 verse 6. Ni ḓo vha na mashudu hoṱhe hune na kanda. Yesaya 41 verse 10. Ni songo ofha, ndi na inwi, ndi mudzimu wanu. Ni songo ḽa mbilu, ndi ḓo ni ṋea nungo nda ni farisa. Ndi ḓo ni tika nga tshanḓa tshanga tsha maanḓa.
went to theater with her. We went to theater. We went with her to theater room. Rari, see you later, and kissed. It is well, mother. The most painful part was seeing how much you were in pain, mommy. Yet we saw how strong and positive you were trying to be with us. You are now our angel, our beloved angel. We love you, mommy. Rest well. Queen, thank you for the beautiful memories we shared, mommy. We love you. And this is from her 3 children. Muraro, as I continue, I'm done reading what the 3 children have written. When Muraro heard the news, she called me. And she was talking, she was saying hello. And I thought she's just saying hello as we play. And I'm like, baby, how are you? And then she said hello again. And I'm like, baby, how are you? And then she's like, she broke down and cried, saying what happened. From that day, that was 2 weeks back, I was like to her, relax, rest a little, don't drive. Those who know Muraro, kana batomubona Muraro ndi muhaga. Muraro achiri kuita chithu zvinokuchiita. But she listened. Na vamwe dzi colleagues dzamiyawe dzivava kuamba naye. She listened, awela. Edzinga madau changa 4. Ambodiri udotakuwa. Ndari nichitakuwa, nipira nichinjia Midrand, rotuwe rote. Then vana na vone vada vatevera. Rasvika, richitosvika hangeini Polokwane. We were 4. Kamsi vangu vachikosedza vachikobona obituary omwari wavana vararu. Mia Muraro loved, and she loved loud. Richisvika hangeini Sibadera. One of her friends who was there, vatoma vari nyimeleni vananga. Marasvika hangeini, maravalindera. Vari ndikotomumbera, nisongolira. Nyimeleni nakotangana nayo, aingoleruwa. Ravafudupedzisa uri hai, haringaliri. Ndingazvo vachikobona zvichikokonda ngamanda. Ropedza maduva, ndopedza maduva navo onosvika mana. Pedziti umburi na duva naliti ndikopfa vachikori eish. Uchivasedza kopeni wachiwana votakara. She looked good. And she was talking, she was so strong. I remember when I left on Wednesday, I said to her, I love you, mommy. Because that's how she talks. She would say, my firstborn. Sorry, honey, mini. It's a long story for another day. That I love you, mommy. And I kissed the shoulder. So every day we were talking. The girls were sharing video calls. We were praying until the last video call. Ndoto gagaga. Ndisongosvika kauri otomaiti, pedzi. The night before that video call, I was talking to Muraro. I'm like, hapo petu. We won't need just the room that's the lodge, because Ma is gonna take time to heal. Let's get a flat, maybe a 1-bedroom, a monthly one, where we'll alternate. When you go back to Kimberley, we'll switch. I'll come and be with the girls. Whoever wants to come, at least then when there's a flat, there's a place they can sleep.
matsiko lelo ḓuvha le ra vha ri khou amba hezwo was the last day that we spoke to her. Vho Ndivhuwo vho vha vha tshi funa nga maanḓa. I'm one of the people that I would confide in her. I would talk to her for more than an hour. There are times that I would call her, talk to her, but Murado wouldn't even know that we were talking about something. Until one day, maybe I share and say I was talking to Ma about this. But one thing I've seen, the way that she raised the children with love, they'll carry on with the love. God is with you, Baratwanga. I just want to share some of the messages. I think I'm going to introduce her when I got here. The emotions are all over. It's been a tough week. The other week was the toughest. Ndingadzina ndifi Jennifer Matsira. Ndimukomana wava vana vararu. The type of messages that I would get were, arandoita chithu chavudi. Congratulations to you, our first fruits. We give many thanks to the King of Glory for this endeavor. Riba panda, ariba mrao. Riba utoma, ndireba ubeleda, my girl. Very much proud of you. God bless you more. How do I not love someone who sends me a message like this? How do you not love someone who listens, who considers you your own even when they are not your own? Kamusika abantu bothe ba re hone ndi tshi khou tou ri let's choose to remember her in a happy way. Thank you. Ndikolibuwa maipfi kana milaedza yavhuḓi u bva nga kha vhana. Zwi khou tou sumbedzisa zwori vha vha muthu wa lufuno, vha muthu no tshilisana na vhathu, vha muthu ane a vha uri vha vho tika lushaka. So ri khou ya kha tshipiḓa tshine a vha uri before ndi tshi pfhukhela nga khatsho ri khou zwi vhona zwori a funeral is well represented and dignified. Vhashumisani vhavho vha hone khevha vha khou fanelwa nga uniform. They are here to pay their last respect nga kha mushumisani wavho. Hezwi zwi khou tou sumbedzisa zwori nga nḓila ine ya vha uri zwithu zwi nga oda ngayo u bva nga kha riṋe dzi audience u swika nga kha vhashumisani vhavho, zwi khou sumbedzisa zwori na riṋe ro kona u swikelela fhano kha ḓuvha ḽa ṋamusi u ḓo tikedza muṱa wa Rasbaga na vhana vhavho, friends, colleagues and relatives. Vho vha vha muthu wa lushaka, zwi khou tou sumbedzisa zwori vho vha vha muthu wa lufuno. Zwa zwino ri khou ya kha tshiteṅwa tshine a vha uri hu ḓo vha hu tshi khou ḓa vho MEC Madibo nga ngeno phanḓa. Ndi ḓo humbela luimbo vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. Ndaa. Ndi khou livhuwa mutshimbidza mushumo.
ndi lumelise vhathu vhoṱhe dzinani ḽa mutshidzi washu Yesu Kristo, amen. Nda ndi sa khou tenda u dzhena kha program hafha ngori a thiho, mara mutshimbidza mushumo vha ri vho MEC vha hone vha funa u ḓa vha vha na maipfi. Nṋe ṋamusi thongo ḓa sa MEC, ndo ḓa sa mudzulatsini wa vhoRasivhaga, ngauri nga nnḓa ha uri u na responsibility dzine wa vha nadzo, u tshi vhuya hayani u funa u vhuya wa vha mudzulapo. Zwino ndo ḓa sa mudzulapo, zwino ngauri vhathu a vha tendi uri u ya vhuya sa mudzulapo, nangwe wo vhuya sa mudzulapo u khou fhiwa tshipiḓa. Fhedziha ri lumelise, ndo vhona muhulwane wa legislature vhone Mpumbuluni vhukati hashu, ri khou vha lumelisa. Ndi khou vha lumelisa ngo shavha uri nda sa vha lumelisa ndi tshi ḓo ḓa ngei portfolio committee vha ḓo ngirila arali vha ri hai ini ani ndumelisi ni hayani. Mukhantselara wa wadi vhane ra vha navho vhukati hashu vha muṱa wa Rasivhaga, vhashumisani ndi khou vhona vho Matsila vha hafhaḽa, zwi amba uri vha ḓo vha vho rangiwa phanḓa ngavho, na vhadzulapo nga u angaredza. Sa zwe nda amba, nṋe ndo ḓa sa mudzulapo kana sa mudzulatsini u ḓo tikedzana na family. Namusi vha ḓo zwi ḓivha vhone Mpumbuluni uri nda ndo tea ndi Malamulele hangei, ngauri mupremier washu vha khou ḓa haningei. Hu na mbulungo ino fana na yeneyi ine muṅwe wa vhaswa vhashu vha tshi khou ya Kimberley o ṱangana na khombo, mara nda vha humbela nda ri hai vhaṅwe vha ḓo ḓitika navho nga haningei. Nṋe ndi nga si tou ṱuwa nda sia muneiba tsini hafha nda vha ndi ha Malamulele, ndi funa u ḓa ndi tikane na vha muṱa ri thusane, ngauri tshipiḓa tshine ra vha khatsho ndi tshipiḓa tshine khou lemela vhukuma. So nṋe a thina maipfi manzhi, ri nga tori kha vha muṱa nyimele yo rali i ya nyaga uri vhathu vha khwaṱhe, ende u khwaṱha ndi u sedzana na Mudzimu. Riṋe ri nga ḓa ra ita zwipitshi roṱhe hafha, ri tshi ṱuwa pheni ḓo ḓivha yone, mara muthu ane a ḓo sala navho ndi Mudzimu. Zwi amba uri vha khwaṱhe ndi u khwaṱha nga ita thabelo na u khwaṱhisana nga fhungo ḽa Mudzimu. Vha ita ngo ralo zwi ḓo kona u tshimbila. Riṋe roṱhe hafha ri ḓo ṱuwa, family ḓo sala i yoṱhe. Vha sa tou vha na Mudzimu a huna uri vha nga khwaṱha ngo tou ralo. Ri khou ri khavho kha ri khwaṱhisane, vha shumisani navho, kha ri thusane u khwaṱhisa family. Hei nyimele a i ngo ḓa zwavhuḓi, i ya konḓa, ende i ya nyaga uri roṱhe ri tikedzane. Nṋe thi nga lapfhisi ngori u siho kha program u songo lapfhisa. Thaidzo ya vhorapolotiki ndi uri wa tou fhiwa maiki u nga amba zwithu zwinzhi. Zwino ri khou ri riṋe ro ḓo u tikedzana na vha muṱa, ro ḓo u tikedzana na family uri zwithu zwashu zwi tshimbile zwavhuḓi. Ndo livhuwa. Khou livhuwa. Ndi songo tou lapfhisesa zwa zwino hu khou ḓa muimeleli wa department vho chief director Matsila. Nda ndi khou humbela luimbo vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa.
Hallelujah. Ya pfala ri bva haningei. Hallelujah. Ndi thome ngauri kha mutshimbidza mushumo a zwi livhuwiwi hezwi zwo ri ḓisa fhano kha vhafunzi hangeni mushumoni washu ri mbo ḓi ri arrive alive. Wa sedza mushumo une vha khou ita wa ḓi vhudzisa uri arali vho vha vhalisa kana vha tshi khou lisa hangei phanḓa vha ḓo pfhi vho lisa vho vhuya navho vhoṱhe na. Ndi vhona uri mushumo une vha u ita vhafunzi vhoṱhe na zwivhidzwa zwoṱhe ndi mushumo une wa vha muhulwane vhukuma. Wo vha u tshi nga ri kha Honorable Matibe vhurangaphanḓa hoṱhe ha muvhuso ndi hunzhi hune ri tshi tshimbila hone ra zwi vhona uri nga ngoho ri na vharangaphanḓa vhane vha na ndavha. A zwo ngo tou vha kale nga maanḓa ro ḓo ṱuwa ro ya nnḓa Giyani nga ngeini ho lovha muṅwe mushumisani ono shuma masipala a vho thelela dzi goloi. Nda wana vhurangaphanḓa u tou bva kha national ri na vho Makamu u tshi sumbedzisa uri ndi zwone ri na vharangaphanḓa vha re na ndavha. Zwi vho ndemela vhukuma uri ndi ambe zwoṱhe zwe nda rumiwa upfhi ndi zwi ambe. Ndi ri kha vhathu vhoṱhe vhane vha vha fhano ndi khou vhona na vho Jane Mulaudzi muzwala wanga vhe vha vha chief director ya homu asi muhasho zwipfi mini program heyi ine zwa zwino yo fariwa nga nne. Ndi dovhe ndi sumbedze uri ro bvisa instruction kha department uri dzi district dzoṱhe dzi hone fhano nga kha vhurangaphanḓa havho Advocate Masindi na director Vho Nthakeni na vhane vha vha vhone vhane vha khou header college hafha na zwiimiswa zwoṱhe zwine zwa vha uri zwi wela kha traffic. Ṋamusi nṋe ndo rumiwa nga MEC wa Transport and Community Safety Vho Mathe na murangaphanḓa wa department Vho Stephen Machena uri ndi ḓe ndi ri kha vhaofisiri vhoṱhe vhane vha vha fhano kha vha muṱa ndi zwone ro welwa roṱhe sa muhasho. Vho MEC vho ḓo rumela vho HOD nga Ḽavhuṋa musi ri na memorial we ro farela fha college. Zwi tshi tou tea uri vha ḓe vha imelele muhasho. Ṋamusi nṋe ndo rumiwa upfhi ndi ḓe ndi ri ndi zwone. Ndivhuwo Rasivaga o vha a khou shuma kha muvhuso a tshi shuma kha zwa vhuendi o fhira kha dzi renke nnzhi dzine ndi ḓo dzi amba. Muthu a tshi thoma mushumo wa zwa vhuendedzi hangeini kha traffic upfhi PI Provincial Inspector a ḓa a vha SPI zwi tshi amba Senior Provincial Inspector a ḓa a vha PPI ndi Principal Provincial Inspector a ḓa a vha Chief ndi Chief Provincial Inspector a ḓa a vha Control Provincial Inspector. Ndi muthu ane arali a kha district u vha a ene ane a langa vhathu vhoṱhe vhane vha ambara uniform. Nga nṱha hawe a kha district hu na muṅwe ane a pfhi ndi Deputy Director ya Transport Regulation. Zwino hoyo u vha a kha ḓivha kha uniform fhedziha a tshi dovha a sedza na iṅwe section ya road safety. Nga nṱha heyo ha ḓavha na ya director u bva nga nṱha heyo ha ḓavha na ya chief director. Zwino hezo poso dzoṱhe dze nda dzi amba dzina dzi renke hezwi zwine vha wana vhathu vho ambara zwiṅwe zwine zwa vha zwa dzi raba nga hafha nṱha zwiṅwe zwine zwa vha na matsimbi manzhi nga maanḓa
zwi vha zwi tshi khou lemela nga maanḓa hezwiḽa zwithu zwi a bva kha masaṱa. Musi ri tshi khou fhelekedza hoyu ndivhuwo, mulaedza une wa bva kha ofisi khulwane ya MEC uri ndi instruction kha dzi officers dzoṱhe u to bva kha muṅwe na muṅwe na ḓivha dzi uniform dza shango. Namusi u swikela ri tshi ḓo ri ro fhelekedza ndivhuwo, muthu o faraho poso khulwane ndi Ndivhuwo Rasivhaga. Vha songo mangala havha vhathu vha tshi ṱangana nḓilani na musi u tou vhona muṅwe a tshi tou ima tsini na iwe, wa rembuluwiwa ha saluthiwa, ho tou imiwa straight. Zwino namusi u swikela mushumo wo vhulunga ndivhuwo u tshi fhela, hu ḓo vha hu khou ṱhonifhiwa ene a eṱhe, ndi ene ono saluthiwa. Ndi ambe hezwi zwa uri ndivhuwo nṋe ndo vha ndi tshi kona u amba naye sa kha vhutshilo, ri tshi amba nṋe ndi na zwinzhi zwe nda guda kha vhathu, muṅwe na muṅwe nda tou sumba muthu zwino ndi nga ri vhone ndo guda mini khavho, zwi sa tou amba zwa mushumo fhedzi zwi tshi amba na zwa vhutshilo. Ndivhuwo ndi muthu we a vha a tshi kona u konḓelela. A si vhanzhi vhathu vho vha tshi nga pfhi vha khou itwa hezwiḽa zwo pfhi u consultiwa, vha pfhi namusi vhone ri khou vha bvisa hafha vha khou ya hafha, zwa vha zwi tshi vha zwo leluwa. Ndivhuwo o shuma fhethu hunzhi nga maanḓa, ri tshi katela na Malamulele, ra katela na Musina, ra katela na hafha tshiṱitshini hetshi tsha Mutale. Tshiṅwe tsho itisaho zwa uri muhasho u humbele vha muṱa uri ri khou humbela uri ri ḓe ri fare memorial service fhano Mutale, zwo vha zwa uri Ndivhuwo o shumesa nga maanḓa kha tshitshavha tsha Mutale, vhathu vha muḓivha. Ra pfana uri ndi zwone, ri ḓo humbela muṱa uri ri songo ṱwa ri tshi khou ri ri khou ni hwala ni isa Waterberg, ri ḓo ḓa ra farela memorial hafha Mutale, ra ḓa ra u farela Ingoho, ra u farela Mutale. Zwo itiswa ngori Ndivhuwo o shumesa fhano. Ndi khou humbula ndo mu wana Musina, ri musi muthu a kha ḓi pfhi o ya hafha ṋamusi ni a ḓirisa vhahulwane vho na ya na vhona uri o vhofholowana. Nda swika nda amba naye ri tshi khou ḓi amba, ha ḓa muṅwe muthu a tshi khou amba na nṋe a tshi khou ḓi sumbedza uri ene u nnyi, u ḓivhesa nga maanḓa zwithu, u ita mini. Nṋe nda mbo ḓi ri kha Ndivhuwo nda ri, iwe hafha vhutshiloni a thi zwino ro ima hafha ro ima nga milenzhe, iwe wo ima wo ḓa nga goloi kheiḽa wo i paka fhaḽa, mara zwino vhona u khou amba na muthu ene u khou ṱoḓa uri iwe u zwi vhone zwori ene o ḓa nga goloi ifhio, u khou ṱalutshedza uri vhutshilo ho itisa hani. Zwi songo u kwama zwa swika hune zwa afektha mushumo wawo. Ndi khou ṱoḓa u amba kubiḓa kuṱukuṱuku, a tshi amba hezwo zwa mbo ḓi ḓa muhumbuloni wanga, nda ri muthu kha ḓi ite a ḓi ṱukufhadza, ndi zwi pfhi stay humble, ndi zwone ti. Nda ri muthu kha ḓi ṱukufhadza, nda ri khaye, nda ri in life you must act like you cannot afford bread until havha vhaṅwe vhathu vhoṱhe vha tshi ḓo zwi ḓivha uri ndi iwe muṋe wa beikhara. A ṱavhanya a mpfhesesa Ndivhuwo, zwino Ndivhuwo nṋe naye ro vha ri tshi kona u amba. Ndi na vhathu vhanzhi vhane ra ḓi kona u amba na vhane a vha tou shuma kha traffic. Ndi khou amba hezwi ndo sedza fhungo ḽa uri Ndivhuwo o wana khombo a mushumoni, ha ngo tou wana khombo fhedzi, o wana khombo a mushumoni. I Sondaha, ye Sondaha ya hone ri dzhia vhaofisiri vha badani ra ri vhani badani ni ṱhogomele vhane vha ḓo vha khou tshimbidza zwiendedzi. Vhege yeneyo ya Sondaha musi vhathu vha tshi khou huma, vhaofisiri vha vha badani, Ndivhuwo aya a wana khombo, ra wana message nga madekwana. Nga matshelo a hone nṋe ndo vha ndo fanela ndo ya Cape Town u vhona graduation, nda ri a thi ngai ndi ḓo ya nda vhona Ndivhuwo sibadela. Ndo no wana na mafhungo a uri mulalo u nḓilani, nda ya nda amba na Ndivhuwo, nda wana ndi khou tou amba na muthu ane u tou mphindula zwavhuḓi, hayi, nda ri hayi ho luga, thabelo ndi tshiṱangu. Nga nṱha ha zwoṱhe
uri muthu o ḓisa hani shangoni zwi ḓivhiwa nga mudzimu, o ḓo ita mini shangoni zwi ḓivhiwa nga mudzimu, u ḓo ṱuwa lini zwi ḓivhiwa nga mudzimu. Mulalo ndo vha ndi tshi amba nae nga founu nga murahu ha musi ho itea hezwi zwithu zwoṱhe, mara nda wana uri puḽane dza vhutshilo ha muthu dzi ḓivhiwa nga mudzimu. Ndo vha ndi tshi khou ṱoḓa u complaina uri ndi ngani mulalo o tendeliwa reila goloi u bva Cape Town u ḓa Limpopo u swika Polokwane, mara na zwone ra sokou ri zwoṱhe mudzimu vha a ḓivha, vha nga vha khou itela uri hezwi ri tshi vho pfha hezwi mudzimu vha khou ita uri a khwaṱhe. Zwino ndi khou ri kha vhana vha ndivhuwo no zwi vhona uri vhathu vha hayani a vho ngo ni ṱutshela kule, na riṋe roṱhe sa mushumoni ro no ḓivha na puḽane dzo uri tshiṅwe na tshiṅwe tshine vha ḓo ḓa vha amba vha tshi ri vha khou ṱoḓa thuso vha songo tou ḓa vha amba, vha vhudziseni uri zwo guma gai izwo guma gai. Hu na zwinzhi zwe zwa vha zwi tshi khou ḓi itea zwi tshi nga zwi ḓo khakhisaho mushumo, mara nga nṱhani ha uri ro vhea uri zwoṱhe zwine zwa khou itea zwi khou ḓo tshimbila nga nḓila ine mudzimu vha khou funa ngayo, ndi zwine zwa khou itea zwino. Ndi khou ṱoḓa uri kha mavu a fhano musi ndi tshi khou fhedzisa mutshimbidza mushumo, zwi a konḓa nga maanḓa uri ano maḓuvha ri wane ri kha ḓi tou pfhesesa uri vhurangaphanḓa vhu nga thungo dzoṱhe. Nṋe musanda ndi yanga ndoṱhe thi luvheli, ndo zwi ita nga khole ndi songo thoma hangeo ndi tshi khou itela uri ndi onese hafha nṱha he nda ima hone, ndi tshi khou ri mavu vhurangaphanḓa havho ri khou vhulivhuwa. Nga zwezwo ndi khou ri ndo imela vhaofisiri vhoṱhe, ndo imela thuso ine ra khou vha nayo ro tikana roṱhe, ri khou vhona ro shutufhadzea vhukuma. Ndi ḽone na kale ro vha ri tshi zwi ḓivha uri ha vhuya ha pfhi thovhela vha khou ḓo zwa ya suṱa zwi amba zwo ri ḽo lala. Nga zwezwo mutshimbidza mushumo ndi khou ri khakhamela tshivhavhala tsha shango, mara u nga dzi ndevhelaho bako ḽa vhushavhela thindi ndi ya midza mavu ndi ro kundwa nga shambo tshiulu tsha maḓini iwe ane wa ri fa ndafa ndendeni. Ndi khou livhuwa vhathu ri khou ḓi zwi vhona zwo uri vhathu vhane vha khou ḓa nga hafha phanḓa a vha khou tou ḓikombetshedza u amba zwivhuya, vha khou amba zwithu zwine zwa vha mbiluni, vha khou amba dzi experience dze vha dzi encountera musi vha tshi khou ḓi tshilisana na vho mme Rasebaka. Zwi khou sumbedzisa zwo uri vha vha muthu na vhathu, ende ndi khou ḓi zwi vhona na vhathu vhane vha khou ḓa hafha vha khou tou ṱhonipha tshifhinga, hu na zwinzhi zwine vha nga zwi amba. Mulovha ndo ri ndi khou tshimbidza mushumo nga memorial nda sumbedzisa zwo ri mudzimu o fha muṅwe na muṅwe tshikhala tshawe hafha vhutshiloni. Mudzimu o fha muṅwe na muṅwe ndima yawe ine a tea u i lima. Nḓila ndi mbili, vhone vha khou nanga yo tshilisana na vhathu kana yo lwa na vhathu na, vhone vha khou ṱoḓa u humbulwa nga zwifhio, nga zwivhuya kana nga zwivhi. So ri tshi khou tshila kha ri tshilisane na vhathu itela uri na ḓuvha ḽashu ḽa vhufhelo kha ḽino ḽifhasi ḽi tshi swika ri humbuliwe nga zwivhuya fhedzi. Zwa zwino ri khou thetshelesa ngane ya vhutshilo ya vho mme Rasebaka. Ndi ḓo humbela luimbo u bva nga kha vhathu nga kha vhasimi, u bva hafho vha tshi tou fhedza u sima ngane ya vhutshilo i ḓo vha i khou takutshedza u bva nga kha thimu yashu ya sound system. Ndi khou livhuwa.
life of Ndibuwo Jennifer Tiambi Rasivaga. Our beloved mother, Ndibuwo Jennifer Tiambi Rasivaga, was a caring, protective, and loving parent who filled our lives with light and joy. Her heart was full of love, and her spirit was full of life. She will live on in our hearts forever. Born August 28, 1974, Tiambi was the seventh born daughter of the late Wambo Daniel Rasivaga and the late Christina Matozi Majuta Rasivaga. She was born in the Shugodini village outside Musina and grew up with her siblings, Rasivaga Samuel, Rasivaga Emma, who also passed away, Rasivaga Elvis, Rasivaga Eric, Rasivaga Steve, Rasivaga Kangwini, who is also the deceased, Rasivaga Lindani, and Rasivaga Rufuno, two of them who are already passed away. May their souls rest in peace. Ndibuwo Jennifer Tiambi Rasivaga began her education at GPC Primary School and later attended Hayami High School, where she matriculated in 1994. In 1997, she joined the Department of Transport and completed her Road Safety Diploma. In 1998, she was officially registered as a traffic officer in 1999. Throughout her career, Ndibuwo Jennifer Tiambi Rasivaga demonstrated unwavering honesty and dedication. She rose through the ranks, becoming a senior officer, provincial inspector, and eventually an examiner for driving licenses from 2003 to 2005. She served as a PPI in Bulukwane, Capricorn District, from 2005 to 2012, and later in Mutare. In 2017, Tiambi became a CPI and became the head of station at Musina Traffic Station, and later joined the Bebe District as a coordinator. In 2019, she became head of station at Mutare Traffic Station, showcasing her exceptional planning skills and commitment to excellence. In 2025, Tiambi achieved a significant milestone in her career, becoming the Control Provincial Inspector at Waterberg District. She consistently demonstrated a strong desire to learn, expand her expertise, and dedicate herself to serving others. Ndibuwo Jennifer Tiambi Rasivaga furthered her education, obtaining a Bachelor of Policing Practice from Southern Business School in 2016 and a Bachelor of Policing Practice with honors in 2019. A dedicated member of the UAFC Church, Tiambi actively participated in various roles and eventually became a church elder. She had a passion for the finer things in life and worked hard to achieve them. Her drive for success extended beyond her career, influencing every aspect of her life. She was a strong advocate for discipline, enjoyed taking pictures, dressing elegantly, and living a purposeful life. Family was paramount to her, particularly her children. She also had a heart for people, consistently seeking opportunities to uplift and empower those around her. Vashu, Zwazvinodivuwo Jennifer Tiambi Rasivaga, ofarandira yavode, Vashangulino, osiya vana vawe. Ndikulibuwa
Before ndi tshisa phanḓa, huna havha vha hafha water affairs kha heyi nḓila yo dzhenela maḓini kharali vha tshi zwiḓivha vhathu vhadzulapo vha fhano. Huna goloi dzine ha vha uri number plate dza hone dzi ri OCC 56 8L na CJR 37L na FWW 952L dzo thivha bada kha heyi nḓila ine ya vha uri khou tea uri goloi dzi kone u ya nga ngeini water affairs maḓini. So kha hedzi number plate kha vha ndi dzi dovholole, ra khombela uri vha ye vha dzi susuludze. Yo thoma habe iri OCC 568 Limpopo, ya vhuvhili ya ri CJR 307 Limpopo, havha na FWW 952L. Ndi khou livhuwa. Zwa zwino ri khou wana zwiḽiwa zwa muya zwine zwa vha pfunzo u bva nga kha vhafunzi vhashu vho Netshivhuyu. Ipfhi ḽa Mudzimu ndi ḽone ḽine ha vha uri muthu o vhaleliwa ḽone, a zwingi bugu iṅwe na iṅwe ine vha ḓi vhala. Dzi hone bugu dzine ha vha uri ndi bugu dzine ha vha uri dzi a ita uri muthu a tshentshe direction i vhe nga kha nḓila ya positive. Ndi zwone, yes, dzi hone. Mara bugu sa khulwane kha ḽino ḽifhasi ḽine ra khou tshila nga khaḽo ndi Bivhili. Zwo ṅwaliwaho nga ngomu ha Bivhili ndi zwone zwine ha vha uri zwi a ri lamulela nga kha zwinzhi. So zwa zwino without wasting any time, ri khou ya kha tshipiḓa tsha thero u bva nga kha vhafunzi vho Netshivhuyu. Ndi ḓo humbela luimbo u bva nga kha vhasimi. ndo livhiwa mutshimbidzi wa mushumo u ṋekedzwa tshikhala hetshi tsha uri ndi ḓe ndi ṱalutshedze ipfhi ḽa Mudzimu. Ipfhi ḽa Mudzimu ndi tshithu tshi tshilaho, tshi shumaho. Ipfhi ḽa Mudzimu ḽi a la kulugele, ḽi a ṱalifhisa, ḽi a fhodza, ḽi a nakisa muthu, ḽa mu nakisela mishumo mivhuya yoṱhe. Haleluya. Musi ndi sathu amba ipfhi ḽa Mudzimu, just 1 minute or few seconds. Musi tshiwo tsho itea nga nḓila heyi, hu vha na zwithu zwinzhi zwine zwa itea vhathuni, especially kha vha muḓi onoyo we tshiwo tsha itea hone. Ndi a zwi humbula ho vhuya vha na iṅwe mbulungo miṅwaha nyana yo fhiraho minzhi nyana, ha lovha muthu muḓini, khaladzi ya hoyo o lovhaho
avha o mu ṅwalisa kha uri a tshi lovha ndi ḓo bvisa tshelede yayo muvhulunga. Hezwi zwi tshi itea ono lovha, a mbo ḓi dzhia heiḽa tshelede a mbo ḓi ya hodelani na munna wawe na mbulungoni a sie ya ṅwana wa miyawe. A zwi ngo dzula zwavhuḓi zwitiri. Tshiṅwe tshifhinga zwiṅwe zwi sa ambiwa, muthu ha zwi pfhi zwo ri tshiṱaka tshi a dzula khatsho u khou vhonala. Zwino ri songo tenda u dzula zwiṱakani, vha khou vhoniwa, ni khou vhoniwa. Tshiṅwe tshifhinga zwi a itea badi, ndo amba hafha mulovha zwori muthu u tshila ana swina, mara zwo bva kha Saṱhane. Ri nga si zwi dinayi kana zwi hana uri vhoṱhe vhe vha tshi vhenga vho Ravhaswaga, they are rejoicing, vha khou takala. Tshiṅwe tshifhinga u nga ḓi wana muthu a sa nwi tea mafhi, mara hezwi ḓo kombetshedza uri mora a nwe tea na mafhi, a tshi khou takalela zwori wenda ndi tshi muvhenga o ṱuwa. A vha ngo achieva zwithu, a ni ngo achieva zwithu. Zwino zwithu kha ri zwi ite nga nḓila yavhuḓi, ri ḓo wana zwi tshi tshimbila zwavhuḓi. Amen. Haleluya, haleluya. Ndi khou amba ipfhi ḽa Mudzimu tshifhinga tshi singo lapfaho, arali zwi tshi konadzea funa ndi khou tou amba only 10 minutes. Zwi tshi khou bva kha mafhungo a uri ipfhi ḽa Mudzimu ḽo no ambiwa, ro ḽipfa nga nnḓa hezwo. Na musi vhone vha songo ḓa, mara ipfhi ḽa Mudzimu vho no ḽipfa vhone. Haleluya. Ma ndi khou nyaga u ndi ambe zwithu zwiṱuku nyana hafha kha bugu ya Yohane chapter 10 verse number 9 and 10. Ipfhi ḽa Mudzimu ḽi ri munango ndi nne, a dzhenaho nga nne u ḓo tshitswa, u ḓo ita a tshi dzhena a tshi bva a wana mafulo. Mbava i tshi ḓa, i ḓela u tswa na u shidzha na u vhulaya. Tshe nṋe nda ḓela tshone ndi uri vha vhe na vhutshilo vha pfume. Murena kha phaṱhutshedzo vhaliwa ipfhi ḽawe. Hafha he nda vhala hone ndi Yesu a tshi khou amba uri munango ndi nne, a dzhenaho nga nne u ḓo tshitswa, u ḓo ita a tshi bva a tshi wana mafulo. Ma ndi khou nyaga uri ndi ḓese nga maanḓa hafha kha verse number 10 ine ya amba uri mbava i tshi ḓa, i ḓela u tswa na u shidzha na u vhulaya. Haleluya. Ndi nnyi mbava? Mbava ndi diabolo, ndi Saṱhane, muponda vhathu tsha kale na kale, ene khotsi ya vhadzia u zwifha, ngauri ndi ene muzwifhi tsha kale na kale. Ma ndi khou nyaga u amba mafhungo haya. Yesu Kristo musi a tshi ḓa hafha shangoni amba mafhungo maḓipha, a ṱuwa a ya tshifhambanoni afa, ha shuluwa malofha khaye, a ya tshaloni. Tshaloni a fhedza maḓuvha mararu a vuwa a vhoniwa, ha swika kha tshifhinga tshe a ṱuwa. Zwino ri tshi khou amba ipfhi ḽa Mudzimu ḽi mu ṱalusa uri o dzula thungo ha tshanḓa tsha uḽa tsha maanḓa tsha Mudzimu. Haleluya.
Yesu Kristo a tshi ḓa o vha a khou ḓela uri muthu a vhuyedzedziwe he mudzimu a tshi musika a mu vhea hone. Ri a zwi vhona musi o sika tsimu ile ya Edeni o isa muthu hangei o no pfi Adamu ha bvelela na mufumakadzi o no pfi Eva. Tshithu tshe mudzimu a tshi ita kha avha vhathu o vha vhudza zwo ri vhewe hei tsimu ni lime ni linde ni enjoye mitshelo iri hone hapa. Zwenezwo zwo ralo mudzimu a vha fha power and authority, maanḓa na vhulangi ha uri vha funa u langa zwoṱhe zwe mudzimu a zwi sika. Haleluya. Hezwo zwithu mudzimu, that's why ri tshi vhona mudzimu o mbo ḓi ita hezwi kha phukha dzo dzi a dzi sika a ri kha dzi yo fhira phanḓa ha muthu ine a ḓo vhidza hetsho tshithu ḽi ḓo mbo ḓivha dzina ḽa hone. Zwa ḓi fhira tshibode tsha fhira ndi tshibode, ha fhira pfene a ri ndi pfene, ha fhira ṱhoho a ri ndi ṱhoho, na ṋamusi vha ṱhoho. Zwoṱhe zwithu zwe Adamu a zwi rina na ṋamusi ri khou zwi vhidza nga ane madzina. Ma ndi khou nyaga u ḓa kha mafhungo haya a uri tshithu tsho dinaho Saṱhane o ya ngeni tsimuni ya Edeni a wana zwa vhukuma zwe mudzimu amba zwi zwone, a ḓi amba na Eva a mu ṱalutshedza zwoṱhe a tshi khou vhona zwoṱhe. Eva u ya amba mafhungo zwo ri hayi riṋe ro fhiwa tshiṅwe na tshiṅwe hafha fhedzi mara hu no ḽa muri o pfi ri songo u ḽa ngauri ḓuvha ḽine ra ḓo ḽa ri ḓo vha u fa. Vhathu vha zwi interpreta nga nḓila i si yone hezwiḽa zwithu mara Saṱhane a thoma u amba mafhungo a uri hayi a u ya ḽiwa ḽa muri hezwi ni tshi na u ḽa mudzimu u khou ḓivha zwo ḓuvha na ḓo ḽa ni ḓo fana naye. Bivhili iri hoyu mufumakadzi a mbo ḓi lavhelesa u ḽa muri a nga ngoho a wana u ḽa muri wo naka nahone wo fanela nga u ḽiwa. Ho fuli a fula a ḽa, ho pfi a dovha hafha na munna wawe na vhone vha ḽa. Vha mbo ḓi thoma u zwi vhona zwo ri vhone a vho ngo ambara, vha fhedzi vha ṱoḓa maṱari a u ḓivala. Mudzimu a tshi ḓa ngori o vha na fellowship navho a tshi ḓa u wana zwo ri havhaḽa vhathu thi vha vhoni. U ya vhidza Adamu, Adamu na ndigaina. Adamu ya fhindula uri ndo pfa ipfhi ḽau nda dzumbama. Tshithu tsho iteaho vheiwe Saṱhane ha ngo ṱuwa na mitshelo ende Saṱhane ha ngo fula mitshelo afha Adamu na Eva. Saṱhane o tou sia mesedzhi, houḽa mesedzhi we Saṱhane a u dzhia a u amba wa ḓa wa mbo ḓi tswa wa mbo ḓi vhulaya. Power and authority, maanḓa na vhulangi he mudzimu a vhafha vhathu vha sala vha si tshena tshithu, vha vhathu zwavho, vha vhathu vho no ofha, vha vhathu vhane vha ḓivhona vha shameless. Zwino ndi khou nyaga u amba mafhungo a uri vheiwe hezwi ro dzula hafha roṱhe hafha ri khou vhona frame edzi. Frame ndi khou amba mivhili yashu mara you are empty, a vha na tshithu. Saṱhane o tswa tshiṅwe na tshiṅwe nga nnḓa u tswa hune zwine Saṱhane u tou zwi kwashekanya, nga nnḓa hezwo zwiṅwe Saṱhane u tou vhulaya. Haleluya. Ri khou vhona vhafu vha khou tshimbila hafha. Saṱhane o dzhia vhutshilo mara ri tshi tshimbila ri khou vhona vhafumakadzi vhaṱhanga na vhasidzana vha khou tshimbila ri khou vhona vha matsina ndi vhafu. Saṱhane o ḓa a tswa vhutshilo khavho, Saṱhane o ḓa a tswa dakalo khavho, Saṱhane o ḓa a tswa mulalo khavho. Zwiṅwe o zwi vhulaya forever, a zwi tsha dovha zwa vha hone nga nnḓa uri muhumbulo wa dzivhuluwa nda kha Yesu Kristo ane a vusa zwo faho. Haleluya.
Haleluya. Uri vha kone u tshila ni kone u tshila. Zwe Sathane a zwi tswa kana zwe a zwi pashekanya. Zwe Sathane a zwi vhulaya. Awu ndi muthu muthihi ane a kona u zwi vusa zwo pashekanaho. Ndi mudzimu fhedzi ane a kona u vhuisa zwithu tsho faho tsha vha na vhutshilo. Haleluya. Vhatshila vha mufumakadzi na vhatshila vhe muthu wa munna ane a vha na dignity. Haleluya. Huna vhathu vanzhi ri tshi vha vhona vha ṱhonifha thundu ine vha vha nayo, mara nga ngomu havho is nothing. Ngauri Sathane o dzhia zwiṅwe na zwiṅwe o vha sia na mbonalo ya zwine vha vha nazwo. Ndi khou pfa zwine nda khou amba zwone. Mara Yesu Kristo uri ndi nṋe munango, ndi nṋe munango, ndi nṋe vhutshilo. Haleluya. Ndi nṋe ane nga iṅwe nḓila hezwi ni tshi dzhena ni tshi bva ni ḓo wana zwavhuḓi musi no dzula nga ngomu hanga. Zwino ndi khou nyaga uri vhathu vhashu a ri ṱalife ri thanye kha tshifhinga tshine ra khou tshila khatsho uri Sathane o ḓela u tswa na u shidzha na u vhulaya, uri vhone vhuḓi ha mudzimu vhu songo vha ha vha fanelwa kha u dzula kha vhone, uri vhone vhutshilo he mudzimu a vhuḓisa nga Yesu Kristo vha wane hu songo vha fanela. Huna vhathu vanzhi hafha nga iṅwe nḓila vha wana vho fanelwa nga ḽivhida. Izwi ndi khou zwi ambiswa nga mini? Uri nṋe ndo to ḓimela ndi khou to ḓiḽela nda ḓiḽela ha fhedza hafha tsho sala ndi u fa. Ndi uri ene vhutshiloni hawe hoṱhe u vhona pheleledzoni hu yo dzhena ḽivhidani ḽawe. A si ho ḽivhidani hu khou ya muvhili mara muthu u khou ya hune a ya hone. Haleluya. Mara nṋe ndi khou ri matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi lwelani kha vha lwele uri zwe Sathane a zwi tswa, zwe Sathane a zwi destroya, zwe Sathane a zwi vhulaya, vhone kha vha ye kha Yesu Kristo ngauri uri ndi ene vhutshilo. U ya vusa tshiṅwe na tshiṅwe. Oya Lazaro ofa aya a mu vusa a tshila. Yesu Kristo a tshi tshimbila hafha shangoni o tshimbila a tshi wana na mabofu a vhona. Hu na zwihole zwi sa tshimbili zwa takuwa zwa tshimbila, ende zwezwo zwi tshi khou itea community kana lushaka lune a khou tshila nalo la thoma mu vutshela zwori hu khou itea mini izwi. A vutshela na vhathu vho no khou kereka. Ndi zwa khou itea na ṋamusi. Ndi uri arali nga iṅwe nḓila kereke ya thoma u vha na movement une wa sumbedza uri Yesu Kristo ndi murena, heyo kereke Sathane u ḓo i sala murahu vhusiku na masiari. Kereke a bendi vhone a tshi tshifhaṱo. Haleluya. Hafha ri ṱoḓa ra kuvhangana hafha. Hafha kerekeni ndo vha nda amba mafhungo a zwori hetshi tshifhaṱo naho arali tshi sa fhela Yesu Kristo a vhuya. Mara vhone zwe nda vha funza zwa ita uri vha dzhene muvhusoni wa mudzimu. Ndi ḓo takala nga maanḓa heḽi ḓilo sa ḽidema. Zwi nga mbaisa Yesu Kristo a tshi nga vhuye ndi kereke yo fhela mara vhone vha siye makoleni. Zwi khou ṱoḓa ri vhana vha mudzimu tshithu tshine khou ṱoḓea ndi mafhungo kha vha vhone uri vhutshiloni hanga a huna tsho tswiwaho na. Vhutshiloni hanga a huna tsho vhulaiwaho na. Vhutshiloni hanga a huna tsho pwashekanyiwaho na. Ndi khou tshimbila ndi khou ḓipfa unga ndi muthu. Matsina I'm dead. Matsina ndo fa. Matsina a thi tshena tshithu tshine tsha ntsumba uri nṋe ndi muthu o no khou tshila. Ndi ngazwo Jesu ange kha Matthew chapter 11 a tshi amba mafhungo a uri iḓani ha nṋe noṱhe no netaho no lemelwaho nṋe ndi ḓo ni awedza. Haleluya. Vhone Adam na Eva musi hezwi Sathane o no tswa maanḓa na vhulangi vhuya vha dzumba madakani vha si tsha funa u livhana na mudzimu ngauri vha vha si tshena tshithu tshine tsha ita uri vha ime phanḓa mudzimu. Zwino khou dina khezwi hu na vhathu vhane vha humbula mudzimu ḓuvha ḽa khakhathi
vha ambula mudzimu ḓuvha ḽa musi vha khou ṱoḓa zwithu, vha khou kundelwa u zwi wana, vho ya na dziṅangani u fana musanda vha khou amba zwone. Vha tshi vhuya vha ḓi wana uri hezwiḽa zwe vha vhudzwa nga ṅanga a zwi khou itea. Zwine vha ḓo thena afho vha ḓo amba zwori, hei khotsi yanga kha vha mpfarele ndi khou ṱoḓa tshikene. Mudzimu a thoma u humbula zwori tsho thoma mudzimu a khou ṱoḓa uri a vha fhe mushumo, tsho thoma u khou nyaga uri a thome a vha fhe vhutshilo. Haleluya. He Saṱane a vhutswa. Vhakegulu vhanga na vhakalaha vhanga, vhanna na vhafumakadzi, vhaṱhanga na vhasidzana, ḓiṱoleni kha vha ḓiṱole uri na nṋe ndi kha ḓivha na zwine mudzimu u nazwo zwine zwa nga ita uri ndi tshi ṱuwa fhano shangoni ndi nga dzhena hange muvhusoni wa mudzimu. Kha ndi ḓiṱole, kha ndi ḓisedze uri zwa vhukuma nṋe izwi ndi khou tshila ndi muthu wa u dzhiela vhathu zwithu. Vha ḓiwana Saṱane a nga vha fha muya wa ignorant. Hu na vhathu vhanzhi vhane vha khou lwala malwadze a si tsha fholaho nga ignorant, na vhanzhi vho ro vha vhulungaho zwo ḓa kha mafhungo a ignorant. Haleluya. Hezwi ri khou tshila hafha zwino ri khou vhona uri ndi department ya transport, hu na vhathu vhanzhi vhane hangei badani vha khou lovha nga ignorant. Tshitopo ke tsho to ima zwavhuḓi tshi khou amba uri o vhudziwa a tshi hange driving school, unless ngori ano maḓuvha he kana na vheiwe no dzula hafha ni khou zwi ita. Vhathu a vha tsha driving license u i wana hayani, ni nga ḓi mbenga zwanga mara zwi khou itea. License u i wana a hayani, a tshi fhedza a ya badani ye a si drive goloi, a si gudele u drive, a tshi vhona tshitopo ha vhoni tshi tshiga tsho ima ngori a tshi ḓivhi. Izwo zwi khou amba uri mi department ina ignorant. Ri khou fa nga ignorant ya department. Haleluya. Zwino arali ra nga ḓa kha Jesu ene ane a ri fha vhutshilo, ri ḓo hana zwithu zwine zwa nga ita uri shango ḽi ṱahele ḽi tswele vhutshilo. Saṱane u khou tswa vhutshilo, u khou vhulaya vhutshilo hangei badani. Saṱane u khou ita zwithu zwi a hula nga mafhungo a uri hu na muya wa ignorant. Zwone ndi khou ri kha matshelo na ḓuvha ḽa ṋamusi hu na Yesu wa mavhadzi maṱanu, vha ya khaye vha wana vhutshilo. Vha tshi ṱuwa hafha ni tshi ṱuwa hafha kha vha humbule luvhi na luraru zwori nṋe a thi ngo tsweliwa na. Saṱane anga havha wana tshiṅwe tshitukana tsho ḓa tsha tswa tshelede hayani, it's minor. Tshithu tshine nga iṅwe nḓila tshavha tsha ndeme ndi u tswelwa mulalo, ndi u tswelwa dakalo, ndi u tswelwa vhutshilo, ndi u pwashekanyelwa zwithu zwine wa vha nazwo nga ngomu vhutshiloni hawo, ndi u vhulelwa uri nga ngomu iwe u fe luvalo. Saṱane u ya vhulaya luvalo, a to lu vhulaya total. Vhafosi hu si tshena tsha khou itea zwazwo zwine nda zwi amba zwori muṅwe o vha ṅwalisa khaladzi yawe wa tshi lovha, a ya dzhia tshelede a yo ḓiphina hodelani, o fa luvalo. Saṱane o vhulaya luvalo hoyo muthu, ha tsha pfa tshithu hoyo muthu. Haleluya. Zwone muthu ane a vhuyedzedza luvalo lu dovhe lu vhe na vhutshilo ndi Yesu Kristo. Ndi Yesu a eṱhe ane a ita uri zwithu zwoṱhe zwi vhele ngonani. Ndi Yesu a eṱhe ane a ri fha mulalo, ri nga ita zwoṱhe vha wana zwoṱhe, mara arali mulalo wavho Saṱane o u tswa, a vha nga si kone u vhuyedzedza nga nnḓa ha uri vha ye kha muvhuyedzedzi wa mulalo, ono ndi Yesu Kristo. Vhathu a vha ḓiphini vhutshiloni, a ti khou tou profita. Hu na vhanzhi hafha ni tsha ḽa zwiḽiwa, muvhili u khou hana uri ebu neti iḽishi,
na dokotela no to amba zwo ri avone vha songo tsha dovha vha leswi ndi uri zwino vhone vha tshi vhotswa tsha vhutshilo havho zwi tshi khou bva kha mini hu na tshiṅwe tshithu tsho tsiwaho hu na tshiṅwe tshithu tsho vhulaiwaho hu na tshiṅwe tshithu tshine nga iṅwe nḓila Saṱhane o tshitswa zwino a ri karuwe ḓuvha ḽi khou kovhela arali vha nga sedza nyimele dzine dza ndi uri zwino a u tshena muvhuso ho sala muvhuso muthihi une nda khou vhona u khou tshila fhedzi ndi muvhuso wa mudzimu hayi mivhuso yoṱhe ya ḽifhasi yoṱhe hayi ndi piringa navho MEC Matibe vha nga mbudza ndi piringa ndi piringa mwana moko nyaga u vimba arali zwi sa iteri to vhulaya vhone ngauri muvhuso wa ḽino shango hu na muvhuso muthihi wo salaho ndi muvhuso wa mudzimu ndi wone wo salaho une ra khou tea uri gidimele khawo mara onoyo muvhuso Saṱhane o u tswa o u pwashekanya uri vha songo pfa u phindulo kha vhutshilo havho phindulo yavho ndi zwine vha ḓo gidimedza na shango heḽi shango Yesu Kristo amba zwi ḓo Afarisani vha tshi fuwa shango ḽoṱhe ngeno muya wavho tshi khou lovha vha ḓo bvisa mini tsha u rengulula muya wavho a huna na tshithu na tshithihi tumbula tshiṅwe tshifhinga kale hu kha ḓi holiwa nga tsheke muṅwe mudededzi a ya adimithiwa tshilidzini tsheke ya bva vha isa hayani vha ṱuwana vha tshi khou muṱolela vha ri vho ḓisa tsheke hangei vha department a ri nṋe ti khou ṱoḓa tsheke ndi khou ṱoḓa vhutshilo humani naye tsheke ndi tshine nda khou ṱoḓa hafha ndi vhutshilo a si tshekeyo vhaḽa vha khou humbula zwo ri ḓo ri kha dzhie vha ḓi vha fhanya uri hu na vhathu vhane vha ḓi takala uri na u khou lwala kha ri vha ri khou ḽa zwino ende vha tshi huma nayo a vha na maanḓa o i tshintsha a ri tshine nda khou ṱoḓa hafha ndi vhutshilo a si zwine na ḓisela zwone no ḓisa zwithu zwine a thi zwi ṱoḓi vhathu vhashu u tshi nga amba na lushaka lwa Rasbaga u ṱwa vho Rasbaga a zwi khou ṱoḓa uri vhone u tou nga ri khou benefit ri khou tea uri nga iṅwe nḓila ri vhone nḓila ye vha i fara is a hero ndo amba mulovha zwo ri riṋe kereke a ngo xelelwa is a hero vho kunda vho wina zwo zwi khou ṱoḓa uri kha ri adze matshilo ashu ri tende mudzimu a vhuyedzedze tshiṅwe na tshiṅwe haleluya kha ndo zwi ndi khou fhedzisa hu na vhathu vhanzhi vho no renga goloi ntswa hapfi tshi swika kilometers i vhuye i sevisiwe ndi uri hoyo muthu u ḓo takadzwa ngo gidima nga goloi na zwoṱhe a tshi khou ya hangei sevisini ha ṱoḓo u ya goloi ya thoma u hoṱola kana u sumbedza zwo ri nṋe a thi ngo tsha luga hezwi a tshi humisela ngeni vha ḓo thoma u vhudza zwo ri vhone yo fhira sevisi ndi kale lune heyi warranty yavho a i tsha maintaina hezwo ngauri vhone vho vha ignorant goloi havha ri ndi u tshinyala hayo lwa tshoṱhe ende ngori vhone nga iṅwe nḓila vha ḽa tshelede sa mahuyu nayo lugisa vha tshena mathaela o xa zwino hu khou ṱoḓa uri dzhekiwe ime kha matombo uri mathaela a sisine zwino na kha zwa mudzimu ri a sevisiwa hezwi ḓiwa kerekeni a hu na maṅwe ndi u ḓo u sevisiwa nga swanda hafhanoni vha ḓo wana tshiṅwe tshifhinga nda ḓi hanefha nda vhala na evesi nthihi ndi u sevisiwa mara vhone kha vha yo shuma nge vha tshi khou shumela vhutshilo havho vha ḓo wana zwi tshi tshimbila ngaye maipfhi ndi khou ri mudzimu kha ḓo vha tonda mudzimu a vha ite nga vhuthu na tshilidzi yeso ndi ene munango ndi ene vhutshilo ra dzhena ngaye ri ḓo bva
ri tshi dzhena ri tshi wana mafulo. Dzina ḽa Yesu Kristo. Khotsi Mkhethwa ndi khou livhuwa fhungo ḽa Vho Kelly. Ndi ri muya Mkhethwa kha ḽi dzudzanye mbiluni dzashu. Ri ḽi wane nga nḓila yone na u ḽi vhona nga nḓila yone. Ḽi ri shumele, ḽi ri fhaṱulule, ḽi ri ite vhathu vhavho, ri vhe vhana vhavho. Dzinani ḽa Yesu Kristo. Khotsi Mkhethwa nṋe ndi khou pfha ndi tshi vha livhuwa. Amen. Livhuwa vhafunzi maipfi a vhutshilo. Vhafunzi ro vha pfa vho ri funza thero yavho yo vha ya vhudisa nga maanḓa. Zwi nga kha riṋe uri ri tshi takuwa hafhanoni ri yo lugisa matshilo ashu nga nḓila ifhio. Ndi nga nḓila ine ya vha uri i ḓo ri engedzela maḓuvha a vhutshilo kana ya ri fha zwivhuya naa. So zwa zwino a thi khou nyaga u tou ḽa tshifhinga. Vho marshalling officer vha ḓo dovha vha vhuya nga ngeno phanḓa vha ri fha maipfi aneyo ane vha ḓovha vho ri farela one u bva afho ra kona u isa phanḓa kha tshiṅwe tshipiḓa. Ndi khou livhuwa. Ri ḓo humbudzana nga nḓila heyi ri ḓo tshimbilisa ngayo zwino. The pastor will read out the names of the pallbearers. The congregation is requested to remain seated when the coffin is being carried out of the church. And the congregation now follow the procession. Forming up of the procession and movement to the cemetery. Escort parade, the leading detachment, pastor or pastors, the heirs, the pallbearers, the bearers, the chief mourners, traffic, police vehicles, and the rest of the congregation. Procedure for the service in the yard. The pallbearers will be given a chance to remove the stone flag from the coffin, and the coffin will descend in a military tradition. Handing over of the stone flag to the next of kin. After all the provincial traffic police mourners have paid their last respect individually, the marshalling officer will hand over the stone flag to the senior official, and the senior official will hand over the stone flag to the next of kin. Withdrawal of traffic contingent on conclusion of the funeral. On conclusion of traffic police service, the traffic police members will join the community in whatever that may be done in complementing the wishes of the next of kin. Thank you. Pastor, kindly do us the honor by reading out the names of the pallbearers, please. Ndoliwa, Provincial Inspector Mokoka, GMR, Provincial Inspector Ramaite T,
Provincial Inspector Ramoshaba M. Provincial Inspector Munyai M. Provincial Inspector Randima F. Provincial Inspector Mahakani M.A. Provincial Inspector Medzi NF. Provincial Inspector Bosakral MS.
na zvinondi chendifarelevo. Hallelujah. Tini ae sonendidi bewe. Hallelujah. Iene agusiku mutsu. Ungangitani sogana pana. Hallelujah. Nas noni sendi fare naneo sono dicesa oneti ni aye sonne ni wewe ndiye nebo. Hallelujah. Siku mutsu ungangitani ndina Yesu, ungangitani ndina Yesu. Soka ena ndiziopani, soka na panga. Hallelujah, hallelujah. Soka na panga. Napanga, napanga, ndiyo pani, ndina Yesu, ndiye ni andetezao, ndiye ni anchimbizao, ndichichimbira kobani, ationi.
Barbaras! Barbaras! On, give! 1, 1, 2, 3, 1. Barbaras! Attention! Barbaras! Salute! 1. Attention! 1. Gun is 1. Officers! Officers! Oh, keep him! Keep him! Officers! On! Keep him! Keep him! 2, 3, keep him! Black Barras, remove the subplate. Up, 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 up.
on! Attention! General! Salute!
Fall in the officers.
Program Director, this is the end of our semi-military procession. Now I'm handing over to you, and thank you. Rekolibwa chipinda chofirawo nanga chipinga ichi nani katombela va MTG va de hapa va thoma u shuma zwezwi vha tshi khou shuma ndi dovha ndi tshi khou vhala vese ine nda dovha ndi tshi khou ṱalutshedza nga u tou ralo a zwavhuḓi zwa uri u ḓowele zwa hau na yange yashu a ri sheli mavu mara arali vharasi vhaga vha tshi shela mavu a vha ngo thivheliwa vha ḓa vha shela mavu vha ḓo ṋekedziwa mavu nga avha vha no khou shuma nṋe ndi ḓovha ndi tshi khou eletshedza zwi tshi bva ipfhi ḽa mudzimu afa ri si tshinye tshifhinga ndi kovhala ipfhi ḽa mudzimu afa kha muweleli chapter 12 ndi yo ḓoweleaho nga maanḓa mara ina zwithu zwiswa ṋamusi Muweleli chapter 12 verse number 7 eri buse ḽi vhuyela mavuni he ḽa bva hone na muya u vhuyela ha mudzimu we a u ṋea muthu ndi khou nyaga uri ndi ṱalutshedze aya mafhungo zwino nga tshifhinga hetshi ipfhi ḽa mudzimu hafha he nda ḽi vhala ḽi khou amba uri buse ḽi vhuyelela mavuni he ḽa bva hone ndi hetshi tshipiḓa tshine tsha khou itiwa zwino hafha nga u tou rali fhedzi hu na tshipiḓa tshihulwanesa tsha uri muya u vhuyelela ha mudzimu we a u ṋea muthu zwine nda khou nyaga u amba hafha ndi zwa uri musi hezwi ri tshi khou tshila ri funa u ḓiṱhogomela ri funa u dzhiela zwithu nṱha musi hezwi ri khou tshila huna zwithu zwine zwa laṱiwa dustbin hu na zwithu zwine zwa vhulungwa fhethu havhuḓi zwi tshi khou bva kha uri ndi zwithu zwavhuḓi musi hu tshi kha ḓi fhira hetshi tshipiḓa tsha havha kha ri wane muṅwe a ri simele luimbo ri ḓo kona u bvela phanḓa Bye.
Ndi khou livhuwa. Ra khumbela u simelwa luṅwe luimbo vha tshi kha ḓi fhedzisa ubva uri ḓo kona u tevhedza na program. Ipatabelo yanga Ipatabelo yanga Irizote Zabishaya Vhafunzi vho sumbedzisa zwori vha ḓo isa phanḓa na thero ho thoma ha ḓa vho tibula tombo ane a vha Odi Masikwa na Phathutshedzo Nethathe a tshi khou tevheliwa nga wa u vhala tombo ane a vha Shoni Maumbe a dovha tevhelwa hafho nga wa u vhala maluvha ane Jennifer Matsila a dovha vha a tevheliwa nga wa u vhea maluvha ane a vha Khodani Rasusu ra Wanzo na Vhutshilo. Ari wane luimbo vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. Anonga Jesu we hao deri hao Okay. Fhungo ḽe nda ḽi vhala tshikhala tsho ḽi ṱalutshedza tsho pfhuka. Ri khou fhilela kha tshipiḓa hetshi tsha u ḓa hafha tomboni. A hu tou vha na vese ine nda ḓo i vhala ndi ḓo tou amba uri tombo i mushumo waḽo a hu tou vha na zwiṅwe nga nnḓa ha uri ḽi vhe ḽa u sumbedza zwo ri hafha ho eḓedzwa nnyi
ndi wone mushumo muhulwanesa une tombo lamba ngawo. Tombo asi mudzimu o vhewa hafha hune ra nga ḓa ri tshi ḓisa zwililo zwashu. Ndi tou a tshiga tsha u sumbedza zwa uri vho eḓela hafho ndi vho nnyi. U bva tshe ra swika hafha ri a kona u ḓivha zwa uri ndi vho nnyi vhaḽa vho eḓela hafha, ndi vho nnyi vhaḽa vho eḓela hafha, zwi tshi khou bva kha mafhungo a tombo ngauri ḽo ṅwaliwa. Livhuwa vha lushaka vhe vha ita tombo heḽi vha tshi khou ṱhonifha mufuno wavho we vha vha tshi dzula naye. Lune zwine wa nga amba ndi mafhungo a uri kha ri lavhelese kha mudzimu nga Yesu Kristo, ri songo lavhelesa kha tombo. Kha ri lavhelese kha mudzimu, ndi ene mulamuleli washu. Ndi khou tenda uri na vhana mme avho vha vha tshi vha sumbedzisa uri kha vha sedze kha Yesu, na mafhungo a uri vha tshi ḓi amba uri ndi khou ni rabelela na vheo vhane rabelani. Zwino tshikhala tsho ni rabela a tshi tsheo, ho sala zwori zwezwiḽa zwe vha ni funzai zwo ri rabelani vheo vhane ni rabele uri zwi tshimbile zwavhuḓi. Nga hayi maipfhi ndi khou ri tshilidzi tsha mudzimu na vhukona na muya mukhethwa kha zwi andele vha muṱa dzina ḽa Yesu Kristo. Ri ḓo vha ri tshi khou wana luimbo havhaḽa vho tibula vha tshi khou tibula. A huna fomula yo tibula, mafhungo ndo zwori heḽo labi ḽi bve kha tombo. Nga u tou ralo fomula iṅwe na iṅwe ine na nga i shumisa yo luga tenda tombo ḽa tenda heḽo labi ḽa vha ḽi si tsheho kha tombo. Ro livhuwa vho vhea maluvha ri tshi khou wana dzinyimbo u swikela vha tshi fhedza a vha yo vho vhea maluvha. A thi ḓivhi zwa uri hu na o ṅwaliwaho na arali o ṅwaliwa aho. Okay. Ri khou itela zwa uri wo vhala maluvha a vhale vha tshi vhea.
Mulaedza wo thoma wa Maluva. Forever in our hearts, our angel, our beloved angel. Through you, we know what a mother's love is, what being loved and cared for feels like. You were the biggest gift God could ever give us. We would tell our mother we love you, and she would respond with I love you too. On the last days, we would pray with her and share the word of God. My lovely mom, I will forever cherish our beautiful memories. We had plans, we had dreams. It hurts to know what you won't physically witness, your daughter achieving them. But I know you'll forever guide me and bless me spiritually. Rest in peace, Mom, your daughter, Maggie Libuani Mutere. Okay, rikolibwa abana bachiko fedisa zvipida zvosarawo muchimedza mushumo fedisani ndakombera rwimbo vachikofedzisa vya Maluva. Vakosumbesa zvori mimessage yaisongoperera so uko nditova na continuation yobala mirendo panga kabana. To my mom, you were not just my mom, but my best friend. Thank you, Mommy, for giving me love and for time we spent together and the memories we made. I will always cherish those memories. Mommy, rest in peace. Sesindibu by Apeswahu. Today we celebrate the life of a beautiful soul, my mother. Mom, you were my greatest teacher, my protector, and my source of strength. You gave love so freely.
deeply and taught us the meaning of family. Though my heart is heavy with loss, I am comforted knowing your love will never leave me. It lives in my heart forever. You may be gone from my sight, but never from my life. Because the values, kindness and love you instilled in me will guide me always. Rest peacefully, Mommy, until we meet again. Muraro. Queen Mother, thank you for being so strict, so protective, and yet so deeply loving. You were my best friend, and I will miss our endless calls, our shopping sprees, but most of all, I will miss being mothered by you. You are the best and the any girl could ever ask for. I love you always, Mommy. Muraro. Mma, ndolibuwa funzo yebampa. Little did I know that I would be forced to grow up so quickly and fill the void for the girls. As scared as I am, I trust that you will continue to guide me, my sweet guardian angel, with love always. Muraro. Ndishikombera panda kamungu mraidza futi. To my mom, you were not just my mom but my best friend. Thank you, Mommy, for giving me love and for the time we spent together. Memories we made, I will always cherish those memories, Mommy. Rest in peace, Sesindibu, by Apeswaho. Sesindibu, the time we spent together was special, Mommy. There was no goodbye. You left in this cruel world. How do I move from this world? Rest in peace, Mommy, till we meet again. By Apeswaho. Says Ndibu, the time we spent together was special. Mommy, there was no goodbye. By Apeswaho. The last one is, my lovely mom, I will forever cherish our beautiful memories. We had plans, we had dreams. It hurts to know that you won't physically witness your daughter achieving them. By Rikwani Mutele. Thank you. Ulimuwa. Kobana problem ya Mike. Baremu rawi, badon konderera nisa kupara. Farero. Rikolibuwa wa MTG kuneka zamtawara sivaga this beautiful and dignified funeral. Zvino azvigumia hapo to justify how this funeral is so respectable and dignified. Unazidavu zinaburi. Ulirelease Iwe uje Ova Iwe uje Ova Iwe uje Ova Ukukona zote Iwe uje Ova uje Ova uje Ova
Riyavali Bua Riyavali Riyavali Rikolibuwa ndisako tototosa nga maanḓa fhedza tshifhinga vhathu vhoṱhe vho kona u swikelela fhano ḓo tika muṱa wa Rasibagai ndi a dovha hafhu ni livhuwa zwi khou sumbedzisa zwori avha vhoṱhe vha na thikhedzo u bva nga kha mashaka dzikhonani na vhashumisani habe so ri khou ḓa kha tshiteṅwa tsha u bva nga kha muimeleli wa civic a thi ngo fhiwa dzina hafha thi khou vhona dzina mara kharali vha hone ndi ḓo humbela uri vha ḓe nga ngeno phanḓa hu tshe na tshifhinga nda khombela luimbo vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa. ndo livhuwa mutshimbidza mushumo hupfi dzina ḽa vhuḓi ḽi fhirisa tshiḓolo nahone tsha thonge khulu ndi tshi khou zwi amba hezwi ndi khou ambiswa nga nṱhani ya uri nda vhona vhathu vho ḓala vho ḓo tikedza muṱa wa Rasibaga zwi tou amba fhedzi uri vho fhulufhedzea kha mudzimu mbilu ya mudzimu ya kwamea uphi wa tshipiḓa hetshi dzina langa ndi Avasei Masiko bva fhasi yanga ya tshenzhelani ndo ṋewa tshipiḓa tsha u livhuwa vhathu vhoṱhe vho swikaho hafha ndi pfukise maipfhi o no bva muṱani muṱa u khou pfha wo onarea nga nḓila khulwane nga maanḓa musi gokho ḽingafha ngafha ḽo kuvhangana u ḓa u ri phalala kha zwe zwa ri wela vho sumbedzisa hafhanoni vho vha civic uri vho vhona na vhathu vho no bva haningei kule navho zwigodini nṋe ndo vhona na vho no khou bva Northern Cape ho bva vhathu vho no bva kule vhaṅwe vha bva haningei vho Gauteng vha tou zwi pfha uri arali muthu o bva a khou bva Northern Cape kana Gauteng a tshi khou ḓa havha muthu o ḓi dina nga maanḓa zwo mu kwama zwi amba uri wa zwi pfha zwori hezwi zwithu na ene zwo mu wela ri khou pfha ri lwise dzindivhuwo khulwane nga maanḓa kha vhathu avho vhathu vhoṱhe hafhanoni hu na vhathu vho ri phalalaho u bva ḓuvha ḽe zwa tou thoma u pfhala uri khaladzi ashu ha tsheo ḓuvha na ḓuvha ri tshi khou ḓi vhona vha tshi khou ri thusa nga zwino na zwiḽa hune ra hakea vha tshi ri sumbedzisa uri hafha ri bva nga heyi nḓila ri nga si tu vha vhala nga madzina nga muthihi nga muthihi mishumo yanu yoṱhe ro i vhona ri khou livhuwa nga maanḓa vhathu vhoṱhe kha vha pfhe vho kateliwa kha dzi ndivhuwo hedzi musi vho swika hafhanoni hafhu vha muṱa vha khou sumbedzisa uri musi ri tshi bva hafha kha ri bve nga nḓila yeneiḽa ri humela ngeini muḓini u ḓo wana vhaṅwe vhane a vha ngo kona u thoma u swikela muḓini vho swikela ngei kerekeni mara khumbelo ndi ya uri pfhi roṱhe kha ri humele ri ya ngei kha ri ṱuwe ri ye muḓini hu na zwiṱukuṱuku zwe vha muṱa vha ri farela zwone hu na zwiḽiwa zwine vhathu vha ḓo swika vha zwi wana zwino ndo laedziwa upfhi hu na dzi point dzo vhalaho nyana pfhi dzi a tenda u swika 10 mara hu na dziṅwe dzo tou specifyiwaho uri dzi khou ṱoḓa uri vho nnyi na vho nnyi vha ye ngafhi uri zwithu zwi kone u tshimbila nga order hu pfhi hangeini dzharaṱani hu khou dzhena vhaeni kana ri ri vhueni vhuhulwane hu khou ambiwa mahosi vhahulwane vha mushumoni wa havha vho ri siaho na vho MEC na muṱa wavho vha khou ḓo
sendeleliwa hangei nga ngomu dzharaṱani dendeni hupfi hu ḓo vha na ya vhashumisani havhanoni vhaṅwe vhoṱhe vha vha tshi khou shuma na havha vho ri siaho na mashaka pfi vha ye dendeni I'm sure we're going to pfesesana upfi hu na vhueni vhuhulwane ha vhashumisani vha mushumoni ndi fulufhela vha ḓi ḓivha vhone vhaṋe ha ngo tou ṅwaliwa madzina ha vha na vhashumisani pfi vha ḓo ya dendeni then badani ndi hafhaḽani hune vhunzhi hashu ri ḓo ya hone hu na dzi point dzo vhalaho nyana dzi nga tenda u swika vhusigisi hedzo dziṅwe dzi point dzi ri badani kha ri vhone space hanefho ri vhone uri na hune ra nga kona uri ri thusalee hone ndi ngafhi upfi hu na grachini especially ndi ya vhathu vhane ṱhamusi vha nga ri hezwi ri tshi khou balangana vha ri khou ṱuwa vha ḓi salela murahu vha tshi kha ḓi vhaṅwe vha dzhia zwinepe vhaṅwe vha ṱoḓa u vhala futhi nga nḓila ineyo ine vha vha khou tea u zwi ita ngayo vha wana vha u lenga ende kanzhi vha zwi ḓivha zwo ri vha zwi khou itiswa nga maanḓa nga havha vha tsinisa nga maanḓa vha muṱa vhane vha ṱoḓa u dzhia zwinepe vha ḓi zwi khipha nga nḓila ine vha tea u zwi khipha ngayo pfi vha ḓo vha giratshini afho kha ri ngo pfufhifhadza kha dzi nḓivhadzo ndi hezo mutshini za mushumo ndo livhuwa ndi a tenda vhathu vhoṱhe vho zwi pfha tshimbilele kwa musi ri tshi bva afha zwi khou itisa hani ḓo dovha nda humbela na uri vhathu ri songo ita kwanye cause dzi mbulungo ri no dzi tshimbidza o wana muṅwe muthu a tshi vho tou o zwi pfha mara uri o bva o laiwa hafhanoni uri zwi khou itisa hani a mbo ḓi bva a ṱuwa a ita kwanye hangei a tshi khou dzhelela uyo wisa zwiḽiwa hangei lastly but not least ndi khou nyoko tou fha maipfhi a comfort nga kha vhana vha vho merasi vhaga uri a ni ngo sala ni noṱhe mudzimu na vheiwe u ḓo ni tika in such hard times hu na luimbo lula lwe nda luimba mulovha nda humbela kereke uri vha lusime luno ri mbilu yanga ndi nga i hwala nda i rumela ṱaḓulu zwa zwino nda ni khou ṱoḓa dzi advice nda ni khou baleliwa u ṱanganedza situation na u cope mara khonani yone khulwanesa ndi Yesu na gwadama nga magona na rabelana nga kha mudzimu u ḓo ni comforta zwi ḓo fhira ni ḓo ṱanganedza lufu ndi zwone lwa vhavha ndi ḓo humbela zwa uri ndi simelwe luimbo vhafunzi vho nenjelele vha tshi khou ḓa nga ngeno phanḓa uri valela houno mushumo nga thabelo kha ri rabele mudzimu khotsi yashu ri khou tama u livhuwa tshifhinga itshi tsho iteaho livhuwa vhone vho farisa vha muṱa u bva tshe vha zwiḓivha zwa uri a vha vhera vhulunga zwo salaho zwa vhafha vha tsheo murena vhone vho vha farisa vha fha u tendelana vha tshimbila navho hoṱhe vha tshi vha tsireledza na zwino khezwi murena wanga vha ḽi ro ita zwino itiwa nga riṋe sa vhathu rabela dzenani ḽa Yesu uri ri tshi ṱuwa hafha murena ro no ḽa zwiḽiwa ri ḓo balangana ra sia muṱa woṱhe ro vha ri khou rabela dzinani ḽa Yesu uri ndi hanefho hune vhone mudzimu vha specialize ngo vha tsini a zwino ri khou ri nga dzina ḽa Yesu Kristo vha ite nga u ralo ngauri vha mudzimu ane a khuthadza nga khuthadzo khulu uri vha muṱa hoyu musi vho no khuthadziwa vha kone u khuthadzaho vhaṅwe ri a livhuwa murena nga tshifhinga tsho iteaho nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta amen.